po. Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha? Check po tayo ng temperature. Kayo ang aming mga bayani. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Atid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng imbilang ito. Matigtikaw kayo kadi, tikinaado dagiti food supplement, ama iditsaya kada kayo? Saan ay napalilaw? Pilien ti food supplement amang papigsa ti resistansyayo, ken mangiliklik kada kayo ti sakit. Pilien laeng ti Tibicos, agsipot ta dandatoy ti prebiotics, ken probiotics, amang tulong amang ikat kada kayo, kadagiti nagduduma sakit, kasi ti sakit ti ulo, ken bagbagi. Irregular menstruation, rayuma, sakit ti bato, saripit when marigatan na panagisbo, hypertension when high blood, skin problem ken allergy, ken dadumapay, ugaliyen tuminom ti Tibicos, magatang kadagiti leading drugstores ti luglugaryo. Tibicos, tiyan ka bubuti, tiyan ka gagaling. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano, programa nga pakangyagan ken pakalawlawagan kariti nagdudumang nga issues. Pakangyagan kariti programa ti gobyerno apakabenepisyaran ken mangitag-ay kariti umili. Dito'y pay ti pakamuan ken pakangyagan kariti nagdudumang nga success story nagbalin asirmata ti kaduan. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Get ita atuyen ti angkor manyo. Iti daytoy nga bigat ket mangrugin dati modified general community quarantine iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Iti nagan ti gobyerno probinsyal nga dadolwan iti nagaget na singpet na anos managayat ken managatulong nga gobernador tayo, Gobernador Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office idadolwan ti officer in charge ni Miss Maria Rona Isabela Dawang kubablaw kada kayo ti gobyerno probinsyal tinaimbag nga oras sa dinuman nga paset ti lubong iti ayanyo. Iti daytoy nga rod nga gundaway pagablawin tayo maintain iti partner tayo iti programa tayo Sirmata ni Ilocano ni kasamang Ronald Domingo. Yes, good morning kasamang Irene. Good morning kadagi sa amin nga agdingding iti estasyon tayo RPN DCRL Radio Ronda Batak. Kasama tayo kadagi iti aga buybuya iti Facebook live tayo kadagi iti na duma-duma nga lugar iti interemente nga lubong ket sapay kumata dakay manen kadagi iti sibay ti radyo yo humay sangbayan ken kasamatan kadagiti cellphone yo kun natay man ket di apong kakailyan ket Hunyo primero tawen 2020 datayo manen iti sabaling pinanid ti kalendaryo apong kakailyan ken pakamutay meten iti daytoy bulan ket bulan met dagiti amma gagayem ken kakabsat. So, once again, good morning kada kay amin na sa pada. Ken kasay nga kanal awis ko kada kayo nga mabalin yung i-likes, i-share. Dito yung programa tayo kadigiti amamuyo gagayem yo. Tabi ka sakit adado tayo nga aga kakadwa ken aga didinanggay ken pasetmeten. Idiintay panagamo ken panagpapagayam. Okay? Yes, kasama Irene. Yes, siyempre kasama nga Ronald kadwa iti master control ni Engineer Mike Ramos ken ti seguridad iti estasyon babenti panaywanwan ni Mr. Jimmy Castillo ken dagitoy tata kang rudaan nga damdama iti gobyerno probinsyal kang rudaan iti maisay siyangkat iti daytoy nga gundaway nga addang para iti panakalay-ay iti rigat nga paspasaren tayo amin nga sangpada ket saan nga may padanon awan iti kooperasyon iti RPN DCRL Radio iti siyudad ti Batak nga matmatunan ni Station Manager Roda Sadjan.
Okay, at ero na digiti Papa Ulo, digiti kang runaan nga intay mapagsaritaan iti daytoy nga bigat. Apo nga kakailan mga karonda. Siyempre, naka-sentro iti intay pagsaritan iti daytoy nga bigat iti maipatungpal wenno mangrugiti pa nakaipatungpal na itatangal daw nga modified general community quarantine ket dagitay tata pagalagadan na isagoda iti executive order number 676-20 nginyat ni Governor Matthew Marcos Manotok ket siyempre pailawlawag tayo nga naimbag dagitay saan tayo pwede nga mawatan pakaseknan tata iti naiyatnag nga pagalagadan iti inday ito pa na kininuman iti nakaaktibo ken nakagagaget nga bise gobernador tayo ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos iti panaganayas to iti programa tayo Sirmata ni Ilocano ket iti daytoy nga panangrugi iti modified GCQ iti panawagan ken apela ni Governor Matthew Marcos Manotok kada tayo amin nga sangapada nga masapul datay panang pataliniad tayo kaya tinagunodan tayon nga kaawan iti nagbalin nga biktima wenno naapektaran kaya iti COVID-19 awan iti naadaan iti grabe nga sitwasyon pagaseknan iti nasaw nga sakit ken kalpasan dati agarup duang bulan kalpasan dati kada dati nagpositibo ken nakarekobre ket awan metlaingen iti simmaruno so ti panawagan ti gobernador kada tayo amin nga sangapada pagtalinedan tayo tinapintas nga sitwasyon wen status iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ken kasameten iti pailang pakaseknan iti panakatapog tayo iti bulan ti Hunyo iti daytoy nga bulan ket maiyuswat iti eksaminasyon para kadagitay interesado nga agbalin nga wenno manggundaway kidati sagip nurse program iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ken kasama ten deti stipend distribution agtuloy palaeng ken agpatingga into no Hunyo 3 basar kidati schedule ngayon pa kada tayo iti Provincial Education Office. So amin dagito iti intay mapagsasaritaan iti panagadnayas iti programa tayo Sirmata ni Ilocano. Ken kasama ten partner padaanan na ditoy horoscope itatang aldaw, di ba? Aldaw ti Lones. Yes. Padaanan nyo digiti gasat tayo manan itatang aldaw. Beno, aga sublindo di programa tayo kalpasalan ka digiti sumagmamanong pamalagip tayo. Manipo di ti technical studio ket iti panagsublimi apo nga kakailan ingkami toro den rugyan ang naidanon dagiti pagabuklan dagiti naisagana itatang naisagana nga damdamaga itatang bigat Hunyo 1. Sirmata ni Ilocano. Terdi ka ditalugan nyo mga karonda, ket agbirbiro kayo itinalaka ken di kalidad nga pagpatarimaanan. Lukasta mga karonda, haan kayon nga agpangadwa, taad dituyan bukod tayo a probinsya, ti mapang namnamaan. Iso dayta ti ECF Auto Repair Shop. Ti ECF Auto Repair Shop ket ijaya na, dagiti nagduduma a serbisyo, kas kadagiti sumaganad. Change oil, overhaul, wheel alignment, wheel balancing, engine scanning, under chassis, electrical service, tires and batteries, air conditioning, suspension, brake service, clutch repair, kanda dumapay. Ken saan la data, magatang pay sadyay dagiti nagduduma nga klase tiligay tilugan, car accessories kanda dumapay. Ti ECF Auto Repair Shop ket masarakan iti Barangay 3 San Ildefonso, San Nicolas, Ilocos Norte. Dalan laing nga mapan iti San Nicolas Robinsons Mall. Wenno abagatan laing ti PNP San Nicolas, Ilocos Norte. Tinadung informasyon ag-text wenno tumawag kadagiti sumaganad 0998-338-7211 wenno 0917-558-4049. Ti ECF Auto Repair Shop ket kukwa ken matmatunan dagiti naayat natulong nga agasawa Honorable and Mrs. Elmer Failugna. ECF Auto Repair Shop ipagpatarimaanan ti lugan nga mapangnamnamaan ken mapagtalkan. ECF Auto Repair Shop, the shop we care for your car like no other. ECF Auto Repair Shop. Sirmata ni Ilocano.
Okay, tiada tagundaway, gagayem ken kabsat, aldaw ti Lunes, kastay na ko na tayon, intayon mangigan, digitay gasat, tayo itatang bigat. Okay, kasangwanan na partner, ngayon ta, when idanon to ni Apong Glenn, digitay gasat tayo itatang aldaw, intarod pangablaawan nin, iti tagundaway. Yes, good morning, kasamang ni Apong Glenn. Apong Glenn, good morning, happy Monday morning. Hi, good morning kasamang Ronald Ken, kasamang Irene. Ano na ito yan? Happy June. Happy MGCQ. Ano na yan? June, be good to me. Ano na yan? Pag-ustak pa ni Sir John. Pagdiktigin siguro. Advance happy birthday, sir. Nagitigan horoscope yung itang aldaw. Sige, tingin DJ kasailan tayo nga dudungyan ka dito nga mga babangken ni horoscope ni Apong Glenn. Aquarius. Agan anad kang magna, dadalan nyo. Adasan ka na nga mayabot ka kakanalyo. No, talyaw ka nga talyaw ti nagwapo. No, babae ka siya. No, talyaw ka nga talyaw ti chicks. No, lalaki ka. Ilaki color mo? Okay, ilaki color ti face mask mo red. So, di ka nagtalyaw isa. Mayabot ka. Talaga nga in love, Apong Glenn, ipasimudag na, nalabaga dyan face mask na. Oo. Kita ka face mask lang nga ro din. May love ka pa. Ano niya? Why? Pantrak ka pa lang. Sumaruno, Pisces. Nagbisikleta ka itang aldaw, anadang tiyag pati-pating nga sa kalsada. Makamasapod ka ka. Kung maigid ka lang, tatapno na sa safety. Itatangami nga aldaw, ano tiyag labas na luganin sa MGCQ. Ken new normal. Ayan, new normal. Hindi kung kunada nga new normal. So nga, nagbisikleta ka, di ko unay agpati-pating na. Lucky color, si face mask mo, white. Okay? Di sumaruno, agpanating ka ita. Agpanating. Nagkasat ka sa ano, di maalam nga utong kamatis tarong. Sige, di ulam, hindi ununan natin para pangpakbet. No, agmalas kami, agpanating ka nga talaga. Agpanating nga nete aguyang ka siya. Magitubot ka tips. Lucky color mo, face mask. Di lucky color di face mask mo, blue. Di sumarunong nga horoscope tayo, Taurus. Nalitay itangal daw sa asa matay. Matay na kukong, tatangal. Na mamartilyo. Tapos na may lemeng mo, cutex ka tinangisit. Agad nga kukong sa imang. Tapos na may lemeng mo. Okay? Lucky color T, face mask mo, black. Sumarunong Gemini. Maapon tayo secret admirer ni Kangal daw. Madi mo expect na rin na tayo best friend mo gaya. Madi kayo maililang. May second, compatible kayo. Okay? Good luck. May love life yung katuluyan kayo. At paala kayo. Lucky color si face mask mo, red mo lang. Red ako. Cancer. Iya taga-cancer. Itangal daw, mapan ka agenrol di eskwela yo. Ngayon pagawidan da ka. Di ka kanulat na bala yung agenrolen online. Sayang template. Iso nga madikalat tampan sa eskwela, sakal na bala yun. Lucky color si face mask mo, orange. Oo, pinag-enroll gaya kita. Apong Glenn, kasano nga ro, danawan ti internet connection na. Ay, mabalin mo ka ti tumawag. Tawagan DJ Mistra ang kwa, may ibagada ka dita. Agdamag ka DJ Friends, kung mapan nag-enroll ka DJ kwa, mabalin kayo nga tumawag via DJ telepono yulatan. Iso. DJ mabalin nga obra, inita, pinag-enroll. Sumaruno, Leo. Dikit na po dati tiyempo itangal daw, mamilima kang agdigos. Ngayon gasang-gasat agat lingit talata. Iso nga agusar kamet ti sabon. Saan nga digos-digos lang? Baka sa ore nagdigos kat kuha nga men hanggang nagisiso wando kwa. Well, nagisiso damot no kwa kasi dyan. Lucky color ti face mask mo, white. Virgo. Sumaro di taga Virgo. Itangal daw, makapapukis ka. Yan teammate nagpapukisan ket agsursuro.
So, awan ti choice mo nga nagpakalbo kalantan. At Di kad good kutab luck. kutab jay kuanan. Jay Sugarot kutab-kutab timan, Wan. yung nga kinalbuan na lantan. Isupay. Okay, good, okay, good luck. Summer met pa lang. Summer pa lang met. So, okay pa lang kakalbo. Lucky color ti face mask mo, orange. O, Libra. Itangal daw ket regaluan na katay boss mo ti cellphone. Ako, nakaragragsak ka nga mangawat, aging ka malukatam dito ket keypad sa cellphone gayam. Saan nga smartphone? Talaga, favorite nyo man ng Irene, keypad nga cellphone. Awan. At least, at the cellphone mo, agyaman kalatan. Okay? Lucky color ti face mask mo, gray. Sige, Scorpio. At maawat mo nga bonus itang alawan. Mabalin nga hazard pay, hindi iisik yun, bueno tayo mid-year bonus yun. Ngayon, ilang Madina, may mapaay ka, mapanamin dyan inek. Ito kinaano din. Pero kasi kinaano bonus mo, kasi mo kinaano kinangato si kuryente. At least, at ang pinagbayad mo. Just be thankful lang na nagyamang ka sa kasyan na pinagbayad mo. Okay? Di lucky color ti face mask mo, aquamarine. Aquamarine. Yes. Sagittarius. Aganak deta kalding mo itangal daw. Oh, nagasat ka tatalo ti anak na. Apo deta. Apo. Yan to dumakil na medyo nakulbet ka no ti Carnena. Dumakil na. Baka nakapoy nga nagsuso. Saka mo ta dito kanong inana naginawan na kadigita nga kalding yung bulong ti chinela. So what lang ha? Saka mo no bitso kuno de sandwich ya. Spartan siguro. Ang damat lata pag ninawan na yati Kalding. Oy, aglalo di kita na animal kasi ko madeta kalding. At damon ang inaw ti bulong ti pera bulong ti patani. Matikan. Look, lucky color ti face mask yo, brown. Di maudi gayang mamoros ko tayo Capricorn. Ada chance sa mga bakti singing contest itangal daw. Nga mga DJ singing contest ita para barangay hall, ita Facebook. Hindi mo nagkasya palpalaban sa Facebook. Ngayon madimu unay lalaingin, baka madida mamating ang boses mo. Amo, talaga na pitas boses mo. Baka lip-sing. Well, di ang budak na itab. Bueno, DJ, aja tingko ko na tayo TikTok. Ay, TikTok. Ang budak yung may TikTok na, good luck. Kayang deta, bumaknan ka itangal. Apo, agpa-merienda ka, taba malit ito, ang daily ng 50% lang. Hashtag, kaya tayo, kanana. Capacity ni restaurant. Okay. Yung lucky color ti face mask mo, muraw. Dahita ang sige tayo gasat ng tangal daw, sampai kumanta nag-enjoy kayo. At naala yung pagminamin, ano na yan, guide. Minamin na. Guide. O guide ka na tayo, Brian. Di yun ay seryoso, baka pumayso. Dito lang kasama nga Irene kasamang Ronald. Agpaala ka ito ato, nakikita tayo. Why? Pero bayan si Dine Init. Why? Well, Okay, thank you very much sa Apong Glenn. Ket sapay ko mata naparagsak tayo, di kitay dimyeg tatta, kada kitay gasat da itatta nga bigat. well, bye-bye. Okay, bye-bye. Okay, alaman lang kaya nangigan kitay gasat tayo tatta nga aldaw tayo ko na ni Apong Glenn. Checket na guide day laeng ti inaldawal daw nga pa nagbiag tayo. Ken hantay unay nga tay seryosohen apo nga kakailyan. Langi tulo din iti oras alas 6:25. Okay, partner ka sa malipay nga paset ti programa tayo. Intaro din rugyanan iti mangipadanon kadagiti na isagana. Aramen ken saguday ti programa tayo. Tatandagan lawat kadagiti reports, kadagiti kakadwata iti field. Before that kablawon teman ni Apo Bukal Elmer Failugna, madamati pabuya padengeg naman kadagito ay nagundaway kasamang Irene. Okay, nakaduda digiti aga
Aga buy-buya manin tata ni Apo Kapitan Elviro ago dita Davila Pasuki. Okay, apa digiti ta duman madamdaman kasamang Irene. Karugyanan tan nga idano digiti insagana ta nga mapagsaritaan ni tatang bigat. Yes, kasamang Ronald, ket syempre, yun natang mapagsaritaan, deti tata inyatnag ni Governor, nga kaudyan, nga executive order na, dati executive order number 76-20, kasamang Ronald, no, pay, syempre, pay lawlawag tanto nga naimbag, yan ni Vice Gobernador Cecilia Araneta Marcos, daytoy, ngem ket di yun natan nga pagsaritaan, kapata daytoy ket talagang napateg para karitay tataka probinsyan tayo, itatangal daw, iti umuna, nga pa nakaipatungpal dati modified general community quarantine. So, iti agdama, ketawanan dagiti barangay checkpoint, yan kasama din sa anin, nga kasapulan pa dati pass slip, iti iruruar tayo. Ngem dati panawagan ni Governor, ulit-ulitan tayo dati panawagan na, kada tayo amin nga sa ngapada, nga nulakit di saan nga importante kaya saan tayong rumuar iti uneg iti pagtaingan tapno iti kastakit daytoy matiti maitulong tayo tapno matagiben wenno mataginayon dati tata kinapintas iti sitwasyon iti probinsya tayong Ilocos Norte nga kaawan dagiti tata positibo wenno dagiti suspect wenno probable nga kaso iti COVID-19 iti probinsya tayong Ilocos Norte. Ket sapay lakuma, daag titinulong tayo amin nga sangapada, tapno mamantener dati napintas tatang, sasaadin, iti salun at tayo amin nga sangapada, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ket karitay sumagmano nga pagalagadan, iti babaen, dati MGCQ, syempre, dati pakaseknan dati tata panag serek karitay trabaho ket talagang subrek tayo aminen ken kasama ten dagiti na dumaduma nga establishmento ket malukatandan iti daytoy nga aldaw iti Lunes Hunyo 1 ket dati laing panawagan iti gobernador tayo ken syempre dagiti amin nga opisyal iti gobyerno probinsyal dati panang mantener tayo iti social distancing when dati safe physical distancing ket sapay lakuma daytoy ket intay pagtalina iden asan tayo nga liplipatan nga kankanayon dati masapul nga santayng unay nga asitgan dagiti makapulpulapul tayo nga tattao nang runa ket na malukatanen tatangal daw dagiti mall ket mga no kaputa first day kasama nga Ronald ket talaga nga agdudupudo nagdudupudop met ket dagiti tattao kadagiti mall iti daytoy nga aldaw iti Lunes ket kadagiti sumrek iti trabaho sapain nyo tamang hanno maladaw kayo tawray masapa kayo ket talagang sobra siguro iti traffic tatang bigat kasamang Ronald tamang agruruar aminen dagiti tata kakailyan ngem kas dati panawagan ni Governor no lakit yawan dati importante ngentay aramidan iti ruar agtalin tay laingen iti uneg iti pagtaengan. Yan, kasama kasamang Ronald, syempre karitay tata, dagitay magagaran, nga mapan karitay naduma-duma nga pagpalpaliwan, nakalukot dan tatangal daw kasamang dagitay resort, kadakwan, hotel, mabalinen. Dagitay amusement parks para karitay ububing adot maragsakan tata alakat digitay among ti Ronald. naudi kasamang Irene nga nagaglukat ket digitay resort and hotel talaga nga digitay dakkel ti panakapektar da iti negosyo da kasamang Irene. Yan dagitay dadumanton kasamang Ronald nga sinagoda iti dagitay pagalagadan iti MGCQ pailawlawag tanto ken ni Vice Gobernador Cecilia Araneta Marcos kasamang Ronald. Wen alaket adadun to nga panangi palawag mi ken kasamatan mismo to ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos iti pagadawan tay pay kadagiti adado nga informasyon tado maobserbaran niyo tibuko jo barangay ket talaga ngawanen digitay barangay checkpoint kasama nga Irene ket ada digitay sa ludsod tatta kasamang Irene ken
problema di kitay kaming ti PNP kasamang Irene aga sipod ta di ba detoy below 18 ket maiparit pa lang rumwar kunada Mabalin aminen kasama mabalin nga Ronald. naminen Oo. kita ore ubingen ay di kada napintasin nga ruden gagayem ken kabsat ngem tay kunatayo masapol nga aga disiplina tayo ken kasamatan detay obserbaran tayo detay panagusari di face mask kasamatan detay social distancing alakat medyo nalukayan gagayem ken kabsat ken digitay transportasyon kasamang Irene kasano ti monitor mo ta nag So to ti damagen Juan. ta ni Apo Vice Gobernador Wanta kasama Ronald. kunada nga rod ket oray no napalukayanen ngem kurang met ti transportasyon kunada rod kasamang Irene dang naro kadigitay padang agkumkumyot kasama Irene we. ket talagang isot number 1 nga problema tata Tano detoy. pa adda ko nam ket talaga nga nakanginginamet kasano nga rod kasamang Ronald no akada tayo lang ang minimum iti awaten ng sweldo ket talaga nga marigatan tayo kasamang Ronald nga mangiyanay kidatay budget tayo kasamang Ronald. Okay, alaman na partner, mabaling intanton kay naman ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos ken kasameten panagalawat kadagiti reports ipadanon dagiti kakadwa tayo kalpasanayon kadagiti sumagmamano nga pamalagip tayo. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ti salunat ket iso iti kalatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalos tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and Family iti syudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti Pagpandayan Linteg iti Ilocos Norte. Masdan mo ang tubig sa dagat. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naiget as suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagakatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekilidad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dagdumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero no agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay nababapay iti presyo da ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batak, Ilocos Norte. Ti adadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno ken dekalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Presko nga angin. Ken makapawang aralugar ka diting kay sapsapulen. Wena po nga kakailyan, agturungin nga dagos iti mapag idinamagan a Prexon sa Beach Resort. Ti Prexon sa Beach Resort ket agtultuloy nga agserserbi ti probinsya tayong Ilocos Norte nang runa iti syudad Tilawag. Ti Prexon sa Beach Resort ket mapalimpay nga pangisyangkatan iti nagdudumang okasyon kasi ti pakasal, baptismal, reunion, seminar, birthday ken dagdumapay nga napapateg nga okasyon ken addanpay kadagiti cottages a mabalinyo nga upaan iti nababa nga presyo. Ken saan lang nga dayta no kayat sumet iti ag-overnight awan iti problema agsipod ta adda iti masindadaan nga kwarto nga mabalinyo nga upaan ordinaryo wenno special. Ipagpakamupay ti Prexon sa Beach Resort nga danpay iti nalawa nga pagay-ayaman ken awan iti pagdanagan agsipod tadaan iti security guard nga mangkita iti aglawlaw. Tinadong impormasyon, ag-text when tumawag iti cellphone number 0920-842-6633. Ti Prexon's Beach Resort ket masaragan iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kimat matunan, tinaayat,
Natulong ken managigayen ani Mrs. Heli Buyat. Brexton sa Beach Resort. Your relaxations at its best. Brexton's Beach Resort. Sirmata ni Ilocano. Beno tuloy-tuloy tiya programa tayo Sirmatan Ilocano. Insigidang intayon na kainuman ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos. Tapi kastakit ado digitay intay palawlawagan ken kuana. Okay, partner, adan sa itilinya tayo ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos. Okay, go ahead. Yes, kasama ang Ronald kita nakagasgas at tayo, tadan iti linya tayo, iti nakagagaget, ken nakakaktibo, nga vice-gobernador, iti probinsya tayo nga Ilocos Norte, ni Honorable Cecilia Araneta Marcos. Kita sakbay nga agdamag tayo, kada kita intay saludsuden, ken kuana, iti pakaseknan pa lang dati panakaipatungpal, mangrugit at tangal daw, dati modified general community quarantine, kita pangablawen tayo pa, kada itay mang tartarabay, iti programa tayo, dati itay listeners, ken viewers tayo, iti programa Sirmatan ni Ilocano. Ma'am, good morning. Yung greetings po ninyo, ma'am, para sa ating mga kababayan. Naimbag bigas, kata kayo, Apo. Good morning po sa inyong lahat. Today is the first day of our modified general quarantine. So, I know everybody is looking forward to it because medyo nag-ease up na po yung ating mga regulations. But, I just want to also include na kahit na po medyo nag-reclassify na po tayo, it does not mean na na-solve na po yung virus. Ang sinasabi na po ng modified general quarantine is that nag-ease up na po, but then it is mainly to revive a lot of our economic virus. Medyo na paparevive po natin yung economic stimulus natin para medyo mabuhay-buhay ng konti yung ating mga economy throughout the province po. Ma'am, ngayong nasa MGCQ na tayo, talagang isa sa mga problema ng ating mga kababayan ay yung tungkol sa transportation, ma'am. So, kumusta na po ang may papatupad sa transportation po natin, ma'am? Ang ano po nito is lahat po ng ating transportation 50% pa rin po ang possible na pagpapatupad, no? Kasi we still have to continue on with our social distancing and our sabi nga nila, if you can reach the person beside you, you're too close. So kailangan po may social distancing pa rin po. So kaya lahat po ng ating mga transportasyon 50% capacity lang po ang pwede. Ang mga buses kailangan humingi po ng special pass sa LTFRB at kailangan po rin ng mga bagong rota na maaaprubahan ng LTFRB at in cooperation po with the PGIM para ma-monitor. Ma'am, ang problema po ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga tulad nating mga minimum wage earners, ay yung taas po ng pamasahe dahil sabi nila sobrang taas ng pamasahe dahil doble daw po yung pasahe nung bago ang enhanced community quarantine sa ngayon po, ma'am. Yes, that's right. I understand that po. Pero kasi din po, since 50% lang din po yung capacity ng ating mga transportation, kaya parang we still have to figure that out at this point kasi nga first day pa lang din po natin. So we'll take all that into consideration as we go along, no? So konting pasensya pa rin po sa ating mga ka-Indian kasi po, as I said, we are still on our first
ano ba to, first hour pa lang. And so medyo we are still trying to see what would be the best way to be able to reintroduce all the new normal po. Ma'am, isa sa mga pinangangambahan ng ating mga kababayan sa ngayon, ma'am, ay yung pagpasok na, maaring pagpasok na ng mga nanggaling sa ibang lugar dito sa ating probinsya, ma'am. So, paano po yung maipapatupad po, ma'am, sa ating mga border, ma'am? Well, ganito po, that also is one of our main concerns din talaga na to keep our province safe, no? As we have been able to do so under the leadership of our very dynamic governor, na si Governor Masivo. And right now, yun po ang pinaka number one namin na nag-meeting po nga kami kahapon at yun po ang sinasabi ni Governor na we really have to still be very strict sa ating borders. So, what we were thinking of is really parang disseminating all the information that we sent to the different agencies like the OWA, for the DOEA, the DOLE, all of them para malaman nila ito po yung aming protocol sa border. So, they really have to comply. Ang ano po is supposed to be nakapag-swab test or rapid test sila sa Manila, they still have to undergo quarantine pa rin po dito kasi galing sa ibang bansa. Ma'am, how about po kung galing po sa ating mga karatig lalawigan, kagaya po ng Ilocos Sur o La Union, ma'am? Mag-quarantine din po ba, ma'am, yung mga papasok sa atin? Ganito po, ang from my understanding, kapag kapareho po ang classification, like let's say, ang La Union at ang Ilocos Sur at tayo pare-pareho tayong na MGCQ. So, wala, ang kailangan lang po would be like a health certificate from the barangay para po makapasok at labas. So, basically yun po ang pinakailangan. Kasi pareho po, ang tawag po yata doon is intrazonal movement. Pwede po yun. Oo. Ma'am, may katanungan din na si kasamang Ronald, ma'am. Okay, ma'am. Yes, good morning po, ma'am. Ma'am, yung mga parating galing sa ibang bansa na papasok dito sa ating lalawigan, so patuloy pa rin yung ginagawa sa kanila, ma'am? Yes po, ganun pa rin po para at least medyo safe din tayo. Alam natin na okay sila and all that. Para at least it's for the safety of all our kailians dito po ngayon. Kasi yun po yung pinakapangamba natin na hindi natin alam kung saan sila galing and we don't know if where they come from medyo may mga COVID. So we have to protect po our own. Okay. Ma'am, balikan natin yung sinabi mo kanina kung pareho natin ang ibang lalawigan kagaya ng Ilocos Sur, La Union na MGCQ ay hindi na kailangan yung masyadong higpitan sila na papasok dito sa Ilocos Norte, ma'am. Opo, meron lang kailangan silang either health certificate or yung parang reason kung bakit sila papasok dito. Kasi yung iba po, I understand, may iba po na nakatira sa Ilocos Sur pero nagtatrabaho dito or vice versa. Vice versa, yung mga nakatira dito at nagtatrabaho sa Ilocos Sur. So, mga ganon allowable po yun. Ma'am, ngayong bukas na lahat yung mga business establishments at pwede nang lumabas ang lahat. Paano po ang gagawin ng ating lalawigan upang masiguro yung social distancing po, ma'am? Okay, let me just correct that, Irene. Hindi naman po allowed na talagang lahat, no? I would also still like to caution everyone na ano pa rin, let's still keep all our safety in mind, di ba po? Especially, i-caution ko po yung mga katulad ko na senior citizens, categorically, din kasi kami, di ba yung parang they categorize us as vulnerable. So,
kung pwede, i-limit pa rin po natin yung paglalalabas para hindi po, kasi everybody will be going out. So sana yung mga vulnerable, sa tulad namin mga senior, pati yung mga batang-bata, sana wag masyado pa muna ang paglalalabas. So naman, but ngayon for those naman going out, please continue to do the health, the safety measures like the washing of the hands, the wearing of the mask, and social distancing po. As I said, if you're able to touch the person beside you, you are too close. So dapat arm's length po ang ating ang ating distansya. Ma'am, may koordinasyon ba ang ating provincial government sa ating mga kapulisan po, ma'am, para masiguro po yung implementasyon po ng Okay, alawin na partner, medyo naputol DJ linyata kini Vice Governor Cecilia Araneta Marcos. Isud ka po na po nga kakailan nga nasken unay nga kaamuan tayo digito itatta iti kaadda tayo iti normal situation iti probinsya tayo babaen iti modified general community quarantine. Okay, partner, hintay tuloy. Ma'am, sorry po naputol po, ma'am. Ma'am, yung katanungan ko po kanina, may koordinasyon po ba yung provincial government sa PNP para po sa implementation po ng social distancing, lalo-lalo na sa mga mall po na kahit may mga security guards po sila, baka hindi po kayanin, ma'am? Opo. Yes, and I would also really like to thank the PNP under the leadership of Colonel Chris Abrahano. Talagang very cooperative po sila sa ating and very concerned po din sila sa ating populace. At sila po ang magpapatupad lahat ng mga to implement all the EOs po ni Governor. Lalo na po sa mga social distancing. So, please din naman, I also would like to ask the cooperation of all our kailyans. And although I really have to say that I'm also very proud of our kailyans na yung mga sumusunod din po talagang I really commend them for following for their own safety and for their own good din po. So, I would like to congratulate all our kailan. Kaya po tayo nakapasok dito sa modified general quarantine is because of because of everyone's cooperation. So, sana ganun pa rin po. Let us still obey our authorities kapag pitahin tayo. Sumunod na lang po tayo para wala na po sanang gulo para diba? We try to keep it as orderly as possible. Ma'am, may follow-up si kasamang Ronald, ma'am. Ma'am, yes ma'am. Ma'am, may gusto po tayong linawin. Yung mga minor de edad sa barangay ay pinagbabawalan pa rin ba na huwag palabasin sila, ma'am? Kasi mayroon mga nagtatanong po, ma'am. Hindi naman po na pinagbabawalan, pero ang sinasabi ko lang po is safety lang din po, di ba? Yung bang hindi naman kailangan na lumabas lahat-lahat. Yung ano ko lang, yung those who are parang vulnerable, katulad nga ng sinabi ko ng mga senior citizens, pwede naman po rin lumabas pa para bumili ng mga gamot, para pumunta ng grocery, para pumunta ng bangko. Pero sana after that, uwi na kaagad para at least, the lesser the better, di ba po? Para at least hindi tayo the lesser na magkaroon ng probabilities na magkahawaan. Di ho ba? Ma'am, sa kabilang dako, nanatili ba sa pagsisimula ng regular session po sa 10 o'clock po, ma'am? Right now, pa rin po kami, sa 10 o'clock pa rin po kami kasi nung last time hindi pa namin alam na magiging ganito. So we will have to discuss it once again kasi nga ang ating curfew ngayon is from 9 to 5 na. So we may choose to go back to our 2 o'clock, 2:30 session. But at this point for today, 10 pa rin po. Ma'am, ngayong MJCQ na tayo, may flag racing na po ba, ma'am? Most likely sa sunod po, after po magkaroon na. I'm not, for now, wala pa po
sinasabi na may flag raising. But siguro for the next sessions, baka meron na rin po. Ma'am, kung may appeal pa po kayo para sa ating mga kababayan, ito na po ang yung pagkakataon po, ma'am. Okay, thank you po Irene and Ronald. No? Yes, ma'am. Thank you for this chance. As I said, nasa NGCQ na po tayo. That means to say that medyo mas maluwag-luwag na po yung ating mga regulations. But I still would like to caution everyone na ang pagpapaluwag namin ngayon is not because na-solve na po natin ang virus. It is mainly para magkaroon ng mga mabuhayan din naman ang mga ating small economies or ating small businesses at our businesses that are around, no? Para naman mabuhayan na rin yung ating economy. But it does not mean to say po na solve na ang virus. So please use your common sense and use your better judgment kapag lumalabas po. Dapat kung pwede, pagkalabas, balik na lang po kaagad sa bahay. So, still use your better judgment po sa paglalabas ninyo. That's all. Thank you. Okay, thank you very much. Okay, thank you po. Ma'am. Okay, God bless you. Okay, Bye-bye. ma'am. Bye-bye, ma'am. Radyo Ronda News Exclusive. Okay, tara diti panaginginuman ta kini Vice Governor Cecilia Araneta Marcos sa partner iti daytoy daw iti programa tayo Sir Matani Ilocano panangilawlawag na seglan pa lang kada daytoy panagbalinen. Panagbalinen daytoy probinsya tayo nga normal situation New normal iti pakasiklan pa lang iti COVID-19 at tayo iti modified general community quarantine isat gapo na nga nalawag nga tamet ten dati panangisplikar ni Apo Vice Governor Cecilia Araneta Marcos kadagiti nakadado nga salsaludsod kasama nga Irene. Yes, kasama nga Ronald. So ulitan ta kadagiti tata simbaan ken kasama ten dagiti panganan 50% tay capacity dagiti nga lugar kasama nga Ronald iti mabalin nga akomoda ren iti uneg kasama nga Ronald kata dati apela dagiti tata official tayo nga nai saguday kidati tata pagalagadan iti MGCQ kadagiti tata establishmento nga mangipalubusen iti dine-in wenno panangan iti uneg nga no masapol nga mantenerenda dati social distancing ken kasama ten no adalata dati naka-ready nga tugtugaw iti ruar nga mabalin nga pagurayan dagiti interesado wenno kalikagom na met iti sumrek iti uneg kasama nga tinagpaisonan na kasamang Irene kadigitay apresyaren tamet kadigitay na dumaduma nga business establishment sala nga digitay panganan bangko ken basta digitay na dumaduma nga business establishment talaga nga nakasagana digitay tugaw kasamang Irene nga inobserbar na digitay social distancing dapat datay na ipaskil DJ rabaw jay tugaw nga daday tay nagbabaitan da isut gapo na nga apresyaren tay laun unay digitoy kakailyan tayo nga daan ti negosyo ta ngamin ket obserbaran da detoy social distancing ken already toy tiandaan tayo ka itoy batak kasamang Irene at talagang amom ni market master tayo ditoy batak ni Mr. Domingo Garcia magamonitor di ba naka CCTV ti tiandaan makita da amin mamonitor kami i-monitor da makita da ay ndigijay taong agdudupudo ay ket imamike na kasama nga Irene ken talaga met digitay addaan peso ditay tiandaan obserbaren damet detay dito social distancing ken adda pay talaga detay met nagbabaetan da kasamang Irene itoy ani kitay vegetable section digitay dati lamlamisaan na nakapinpintas nga kitkitain kasamang Irene isut gapo na nga kastoy tay kumaamin sumor tayo kadigitoy nga paglintegan tapno kastakit magududan tayo detoy panagtultuloy nga kawan iti biktima iti
COVID-19 iti probinsya tayo kasamang Irene. Roger, kasamang Ronald. So, DJ lang, dati panagtitinulong, tayo amin nga sa nga pa, datap numamantiner, dati napintas at nga sasaadin, when dati sitwasyon tayo, iti Ilocos Norte, kadag ito'y nga gundaway. Ket dagiti kakailan tayo, nga agtultuloy, nga mang subsuporta, kadag ito'y nga pagalagadan, ket sapay la kumata, itultuloy tayo lata, nga suportaran, dagiti tatangadang, tapno barbareng, mailiklik tayong maminpinsan, iti da ito'y nakamamak tatang sakit kasamang Ronald. Okay, alawan, ket dapay nabatbati inyong nga minutos, kasanguan ti oras ti alas 7, aga tultuloy pala ti programa tayo, Sirmatan ni Ilocano. Ket detay may sapay kadigitay problema, detay iti beneg ti transportasyon, kaste ko na ni Apo. Ayun tayo nalipatak kay kumapay gayam education, ti dinamag tayo ni Apo Gasgob. Datay di ba itatati that may basta iti DepEd ruling when datay inyat na itibiyang ti Department of Education. Mangrugitat ta DJ panag-enroll. Datay na ipagani Apong Glenn Tatay. Nga itatay ti panangrugi iti panag-enroll digitay estudyante. Ngem di ba dito iti seknan iti beneg iti edukasyon kasamang iringket na barang ang mapagsaritan iti pagilian tayo di ba kunan ni Apo Presidente ket aging gana nga awan ti masukisok bakuna nga mang agas kadetoy COVID-19 ket awan iti klase kunana ngem iti matyabyang ti DepEd ket pursigen dapat lata nga dadetoy panaglukat ti klase June August 24 ay kasama nga ni Ren kasamang Ronald iso nga ala kitain tayo na anya ti sumaruno nga mapasamak gapuanan ta itatangal daw iso ti panangrugi iti enrollment no pwede ito ket online iti adang aramidan dagiti estudyante ken talaga nga adu digitay ken napasar kila ti pagalagadan iti MGCQ kasamang Ronald kunanad to dati section 10 dati pinarukatan ni Governor ng Executive Order number 7620 ket section 10 education. Face-to-face classes are allowed subject to the regulations of the Department of Education and the Commission on Higher Education. Kuna na kasamang Ronald. So, ada dati posibilidad na mapalubusan digitay ada ito benti MGCQ dati face-to-face classes tayo gagangay. Ngayon natin ma-maintain. DJ social distancing. Ngayon agpapan ka dito ket talaga nga mapag dati saan pa'y unay nga nalawag kasamang Ronald. Digitay metro brumuar nga damdamag ket talagang awan datoy kasamang Ronald talaga dilang may dati madakdakamat ket tayo online learning ken dumapay kasamang Ronald. Okay, tinatag kung daw ay partner dati report nga sumrek gasig signal ni kasamang Sita intalawatan dati report na iti daytoy nga bigat. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, kasama nga Sita, good morning and please come in. Good morning anak ko. Yes, kasamang Sita, good morning and please come in. Ne apay. Sige. Madideti ko talaga ngamin. Okay. Yes, kasamang Sita. Hello. Yes, go ahead. Yes, kasamang Sita, go ahead. Nagpanawagan ni Senadora Amy Marcos nga ipaayan ni tinalawag ang legal protection digiti healthcare workers sa mabali na maakusaran iti medical malpractice iti better ramide na panang ibis iti biyag tapno makapagserbi ka digiti umili ang apektaran iti COVID-19. Maamak ni Senadora Marcos sa posible nga umado iti bilang digiti sangwen nga legal ken personal apang sa iti biyag dagiti health workers itan tanam namaen alumukay digiti restrictions kaliti may patpatong pala quarantine kontra iti panang si virus mangrugitangal daw Hunyo 1. Second, iti Senadora awan iti nalawag arakurak ti Department of Health no kasano ang maipaayan iti proteksyon iti medical frontliners ken oray iti napintas apang laban kontra iti virus anang rugi iti bulan ti Marso. Maayna gireti nang ipila ni Marcos iti Senate Bill number 1416 tapno maamendaran iti Republic Act 11332 wenno linteg amang obligar ka iti umili nga ipakaammo kadigiti maseknan ti maawagan iti notifiable disease wenno sakit anasken nga ipakaammo kadigiti otoridad. Nairaman iti babayan ti Marcos Bill digiti respiratory illness akas iti COVID-19, severe acute respiratory syndrome wenno SARS
Middle East Respiratory Syndrome when MERS ken ti masansa na komplikasyon iti pneumonia. May ipalaon pa iti nasagakat apasong baten ken ipayan iti panusa ti siya sinuman amang ilimlimed iti sakit da COVID when anyaman na notifiable disease. Pakairamanan di iti agad-gad na makikamayat kadigiti otoridad. Inayon ni Senadora Marcos at ti panangamendar iti agar-ari alimtek ti mangitunda tapno malayayan at dumatag di iti health worker kaditi misdiagnosis when no bisu panang bigbig kadagiti sakit ken maproteharan iti biyag ken dagiti kameng iti pamilya. Kami pa na binuli for the Youth Development Office when no NYDO ken ti sanggunyan kabataan na nangirubuan iti hotline delivery service kariti mga barangay ken ang tutorial ken process kabayatan iti ECQ iti probinsya. Iti itnawang iti delivery service service iti drapong paras ang bubugyan iti hotline delivery service and the young kadiwas abang ipalpalugot kariti ang tutulungan service ken paidaw iti serviso kahit barbaragay ken mabalimpay ang panangimuntar dagiti SK officials iti bukod dami kadiwa school mabiyan parang itulong ti gobyerno provincial. Iti sa panyabangan ki online program asana of online tutorial ken classes ket mo sa iti Facebook at online learning platform sa nga parang iti ang tutubo ket iti pa publiko. May bilang kariti topic iti online program ket pakaibilangan iti music, art, fitness and health, life hacks, survival tips, ken personal hygiene. Second ken ni NYDO officer, Mr. Willie Sepat, ang agtrabaho digiti youth beneficiaries may sangal daw sakbay ti essential supplies day when ESD ken maipayan dami iti 1,000 pesos as well do iti tunggal maysa. Imuna na ng ilatang si INYDO iti group 1,677,000 para iti hotline delivery service program nga dani iti target a 1,677 youth beneficiaries. Damag manipur iti Senado iti provincial capital para iti sirmatan ni Ilocano iti RPN Dizar El Batak Tita Makalipis reporting manipur iti provincial capital. Okay, thank you very much sa kasamang Sita, Tidete Gundaway. Hindi mo talawat ang diti report. Ipananong ka tayo ni kasamang Frances Alegre. Kasamang Frances, good morning and please come in. Kinitawa ti asanggo niya nga panlalawigan la babaen na ti panangimatoon ni Vice Governor Cecilia Araneta Mark sa nga tumulong ti National Bureau of Investigation wala NBI nga mangalaped iti panagawaras sa ti fake news. Dahito iti may sa karagiti impadanon nga mensahe dagiti aga pampantay linteg ti probinsya kabayatan ti panakabisita da kani Attorney Diosdado Raos head iti NBI dito yung probinsya. Segun kani bukal Attorney Dadense Crisostomo kalikagom da nga mamuan na siya sino iti makinikem iti Ilocos news page nga nagiwara sa iti picture ken caption dagiti sanggo niyang panlalawigan nga arig nagagem na laeng iti mangdadael iti imahe ken maibilang fake news. May palagi pa at ito sa ket inakusaran na iti panagalapsing dagiti agpampantay lintek ti probinsya iti kabukbukudan da nga pinanday nga ordinansa ken ti pamili ni Governor Macho Marcos Manotok iti diyang ti panagusar Christmas irinto nga ti ladawan wenno picture ket file photo iti tawan pa iti ordinansa ken pamilin tinadasma sa gobernador. Damuana akalpasan ti panakabisita ken Attorney Araos ket naiswat pa iti executive session iti nagbabaitan dagiti maseknas kas panangipasingked iti kitaw ti sanggunyang panlalawigan. Dahil iti damag manipod iti provincial capital para ti Sirmatan Ilocano program, Frances Alegre reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, thank you very much sa kasama nga Frances sa kadaitang report. Okay, partner kasama na ita pumakadad. Adto ko mapay digiti kayat nga iya padano ni tatang informasyon damdaman. Wen ag shout outan ket nakadadon digitay Jackman nakumpleto kad ni apong Glenn detay go horoscope tatay. Wen at mo kat ginudwana. Okay. Minsan nan tapno ang problema ko na. Wen, okay. Kablaan tayo ni Apo ABC Federated President Elmer Failugna. Hello sir, good morning. Buibuya tatay ni
Jing Tapek Ramos, ni Madam Carmelita Kilinkin Aliado, kasama tan ni Sir Delphine Dumayas, ni Ace Reyes, kasama tan ni Ma'am Rose Stain Alibuyog. Good morning both Idol Ronald Domingo, God bless us all ko na natoy. Coffee time dita Idol. Ronald nag-cafe kayo na po ko na natoy. Ampay ngarda po. Maturugok pa ilaeng, diyan spinte na natoy. Ay, Europe ko na kini, taga Europe. Okay. Good morning Sir Ronald, ko na ni Ma'am Force Bitin, ni Oliver Susan Aboy Baychong, ni Rachel Lagmay, ni Apo Kapitan Elviro Agoon, ni Hello, Apo Kapitan. Good Miriam morning. Kabingabang Karyaga, ni Faring Rodnel Felix. Good morning everyone. Ni Mr. Akupan Kibin, dati taga Korea datoy. Good morning Sir Ma'am, stay safe everyone. Good morning po. Ni Erickson Paulo Gubak, Erickson Gubak Paulo nagbinaligtad. Binaligtad mo. Ni Jing Tapek Ramos. Good morning Sir Ma'am. Good morning. Ni Ednalyn Iniba Lagwa, kasama ten ken ni Sir Rudy Jean Tagatak, ada Jay Canada met detoy. Good morning sir Ronald and Ma'am Irene Ringor kanatoy. Good morning po. Ni Marites Tolentino Ilana ken ni Edith Rukutan, kasama ten kablaon taypay ni Sir Romeo Rombawa. Hello sir, good morning. Naimbag ngayon ka pa nagdingdingig ni kompadre Ronald Pagdilaw, manipod dita USA. Ken ni Apo Sangguniang Bayan Member Joseph Lister Butay, dito San Nicolas, ni Apo Sangguniang Bayan Member Amor Macalma Bagarino Tapinili, ken kasamatan ni parang Jess Cabias, ken ni Mami Felicitas Cabias dita Hawaii, kay kasamatan ni Mr. Ronald Saludares. Dagiti daduman lakit dispensarin yon ta talagang mapanen ti oras tayon. Thank you very much latan iting kay panagbuibuya panagdingdingeg ket hanyo lipipatan i-share yo kadigitay amamuyo gagayem diti programa tayo tapni kasakit mangiganda digitay latest news ditoy probinsya ti Ilocos Norte ken pagilian tayo nga Pilipinas. Okay partner, digitay kablawa mon. Yes, partner ngem naglablabesen. So amin latan ka sa mga Ronald nga tartarabay ti programa tayo digitay viewers ken listeners ti programa mata ni Ilocano na imbag nga orasyo amin nga sangapada. Ket iti nga roda nagan ti gobyerno probinsyal nga idadolwan ni Governor Matthew Marcos Manotok, ti Communications and Media Office idadolwan ni Miss Maria Rona Isabela Dawang, ti pagaymi yung agyaman ti panang tartarabayo ti programa sirmata ni Ilocano Irene Rigor. Ken kablahon ta pa dete kang kanayon ni Miss Lovely DJ Lombo dito Hong Kong, kasama ta ni Auntie Heli Buyat, kasama ta ni Auntie Jovensita Bungkayaw Raganit, ken ni Uncle Pablo Raganit, manipod pa lang met dita Hawaii. Naimbag nga ingkay pa nagdingdingeg ken ni Ninang Connie Pineda dita Barangay Kalayab, Lawag City. Ken digitay listeners tayo dito Barangay Bawa West, dito Siyudad ti Batak, dito dito Tiandaan tayo, dito Batak kasamatan amin na dingdingeg ti programa tayo. Iti biyang ti technical department ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon station manager Road Sadjan, nang kitkita ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Jimmy Castillo, iti field ni kasamang Francis Alegre ken ni kasamang Sita Macalipis. Ken thank you very much ken ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos. Ken kasameten ni Apong Glenn, malipatan tabetan ni Apong Glenn. Into the biat padaanan nyo ti trivia. Toy no mo ti biyang ni Ronald Domingo, mangawis sing kay tumanan panagdingeg iti sabalin to parang ti programa Sirmata ni Ilocano. Na imbaga damag, na imbag nga bigatay amin nga sangapada kasirmata. Babay na po. Nangyaganyo ti programa ti Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. Padaanan iti sumarunong nga paragparang manen dito programa Sirmata ni Ilocano. Sirmata ni Ilocano. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 7:07. Numero unong kape, mixed and herbal coffee. Dumarami na ang nag-mixed and coffee. Mixed and coffee ng Doc Alternativo. Mixed and herbal coffee.
Coffee. Siak ni Wilfredo Alconcel, Pantay Tamurong Kawayan, 60-70 taon ko. Ako po si Eileen Sidor, taga San Nicolas, Ilocos. Ko nga pala po ay si Helen Salvador. Nakatira po ako sa Dingras, Ilocos Norte. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. Doc F Mixed on Coffee. Doc F, ito alternatibo formula. Doc F, ito alternatibo formula. Sa dalawang sachet ng Doc F Mixed and Coffee mo, may tsansa ka nang maging milyonaryo. Ihulog ang iyong entry sa mga Dropbox na makikita sa lahat ng Doc Alternatibo The Big C branches, malls, and grocery stores nationwide. Ang Doc Alternatibo The Big C Center sa Batac City, Ilocos Norte Branch, sa Regional Sour Building, Barangay 7, Taft Avenue, Kawanayan, in front Church of Christ Disciples, Batac City, Ilocos Norte. Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Ang pagnanakaw, pangangalakan at pagbili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Apoy, agmamayu ka, partner. When partner, taka na yung meteng agsaksakit tibagbagik tibigbigat. Tila, dan tumit kami nga tumtumarem nga agas padasen dahi tibikos, partner. Tibikos? Anya dayta, partner? Ada antiprebiotics ken probiotics nga mangtulong ang mga ikat kinadumado mga sakit nga kasakit ti ulo ken bagbagi, irregular menstruation, rayuma, sakit ti bato, marigat na panadisbo, hypertension, skin problem ken naduma-dumapay. Talaga, partner? When, partner? Tinakgarutin gumatang ti Tibicos, partner. Anya pa'y lang tururayin nyo. Agtumaren ti alternatibo ken napintas nga agas, Tibicos. Magatang layang karigiti leading drugstore ti lugar-lugaryo, Tibicos. Lumapit o sumabit ng kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materialis na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Sa lahat ng mga magigiting nating mga kababayan sa frontline. Pacheck po ng inyong ID. Ilang malalim po. Lagi po tayong maghuhugas ng kamay, ha? Check po tayo ng temperature. Kayo ang aming mga bayani. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Lahat kami ay saludo at sumusuporta sa inyo. Atid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyan ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Sa Red Horse ka pa rin mapupunta! Red Horse pinalakas ng tama pero di wasak. Dito pa rin ang uwi mo. Dito pa rin ang uwi mo. Red Horse pinalakas ng tama pero di wasak. Sa Red Horse Beer pa rin ang uwi mo! Red Horse 6 strong. The #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. RPN Radio Philippines Network. Roger!